Vete. Bessie, dos preguntas. ¿Qué prefieres? ¿Meteor 65 o Air 65? 65. ¿Pero cuál? ¿Meteor o el Air? El Air es el que no tiene canopy, que tiene tanguita. El Air. El Air. Sí. ¿Qué claro. prefieres? ¿Meteor o bueno, Air 65? Mobula. Móbula. ¿Prefieres Mobula? Sí, Móbula se me hace que mejor en Tiny. ¿Mobula o Cetus? Móbula. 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 Ahora, ¿Tini o 5 pulgadas? 5. 5. ¿Análogo o digital? Digital. ¿DJI o HD0? HD0. Ah, bueno, listo. Gracias.